ye i foɲondi fo ɲaato domondiŋ, ŋa ɲiŋ doŋo buŋ juloo la. Ok. Haa, inshallahu rabbi, ɲaato domondiŋ, niŋ a diyaata Ala ye, inshallahu rabbi, n be muru la naŋ. N niŋ i be ɲoo moyi la koteke. Ok. Haa, baadiŋolu, ntolu le ŋa wo moyi ɲoo la, wo le mu Mejo ti, a kumata waatoo miŋ na, a ye kumawolu fo, minnu ye a loŋ ko i kummaayaata baake. Ɲiŋ kumakaŋolu kono, a ye kuwolu doolu seneyandi miŋ ye a loŋ ko tuumiri kumoolu le mu, a taata itolu la fannaa la. Tuumiroo siyaata Gambiya bankoo kaŋ, n naata wo tuumiroolu le bondi, kabiriŋ President Jammeh la ka jii naŋ fo duuma. Bayiri niŋ i naata a juubee bii, Gambiya bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Doo la interest maŋ ɲaŋ ka a tinna i ka faniyaa taa, i ka a laa doo kaŋ, puru i ye moo tiɲaa, ite le niŋ i la dimbaayaa ye baluu, doo be koleyaa kono, wo le maŋ ɲaŋ ke la Gambiya. Miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, n naata seneyandiroo la, President Jammeh, moolu ye miŋ muta jawoo ti, a maŋ ke jawu ti. Ɲiŋ Gambiya jaŋ, President Jammeh ye miŋ dookuu jaŋ, moolu ɲanta loo la le ka a buuɲaa, ka a horoma, ka a tentu, ka a jayi. Bari Gambiyankoolu kana loo niŋ ko bii, moo bee President Jammeh ke jawoo ti, wo le te ke noo la. Miŋ be juloo to, wo le mu Sana be juloo to, Sana Manjaŋ, baadimmaa, ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi, n niŋ i be moyi kaŋ. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa Gambiya moo bee kontoŋ. A ko ɲaŋ a ko dimu la. N be a fo la Gambiya moo, we love you all. Aduŋ, ate meŋ fanaŋ be ɲiŋ programme kono teŋ, ate meŋ fanaŋ be ɲiŋ programme kono teŋ, Alamaa Tallaahi ye ali kanta, a ye ali joo ali la dookuu ɲimmaa la ali be meŋ na. Allahu amin, amin. N kontaanita baake, you know, puru ka tara ali fee jaŋ, you know, nte le mu Lieutenant Colonel Sana Manjang. A baraka baake, a kummaata baake bii ŋa i soto foɲoo kono i dunta naŋ. Lamin Tamba, Labantaba Kacaaro collaboration niŋ KB4 Radio. Sana Manjang, n lafita i ɲininkaa la kumakaŋ foloo miŋ na. Kumakaŋolu bi jaŋ ne n ɲanta i ɲininkaa la miŋ na, wolu siyandinta. Jilanko, nte Sana Manjang bula la i ye diyaamu wo ɲaama. Lieutenant Manjang. Lieutenant Manjang. Major Jilibat. Major Jilibat. Major Jilibat. Major Jilibat. Can you pause, mute the phone, mute the phone. I be phone mute la, i ye a moyi. N be diyaamu kaŋ meŋo miŋ na, i be a moyi la le. So niŋ ite le diyaamuta, n te a moyi la. Lieutenant Manjang. Lieutenant Manjang. Lieutenant Manjang. Yes, Lt Colonel. N ko bii Gambia bee le sewoora i la kuwo la. Janniŋ i bi naa la waati jamaa. Lieutenant Colonel. Oh yes, oh yes, oh yes. N be i la rankol, n filita i la rankol la. Bari ite ye a loŋ ne ko n ka i kumandi ɲaamiŋ to. N ko. Very good. N ko. Bii ŋa a loŋ niŋ Gambiyankoolu ye i kaŋo moyi doroŋ, a be ke la kuu baa le ti Gambiya ye, because moolu meeta i lamoyi la, moolu meeta hawjariŋ. Hani waatoo miŋ na ŋa a fo ko n be i soto la line to, moolu be hawjariŋ ne i be Sana Manjang soto la ɲaamiŋ. Woto bii n be a fo la i ye ko, bii Gambia sewoota le. Janniŋ i be duŋ na programme to, n si a fo i ye ko Gambia sewoota le, puru ka i kaŋo dammaa moyi doroŋ, wo faŋo mu kuu baa le ti. Yaa, Prof, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Nte le foloo kontaanita, you know, because, you know, bii n be diyaamu kaŋ, you know, i yeloo le, n be diyaamu kaŋ moolu le, minnu ye a loŋ ko n niŋ wolu dunta ɲoo kiŋ. Aduŋ n be diyaamu kaŋ moolu le, minnu ye a loŋ ko nte be dookuwo ke kaŋ nuŋ wolu le sanji jamaa domandiŋ. Wo kuwo kaŋ n lafita i ɲininkaa la kumakaŋ dantaŋolu la, minnu ye a loŋ ko i be wo kuwo nooma la. Niŋ a ye a tara i be n moyi kaŋ. Kumakaŋ foloo mu ɲiŋ ne ti, wo le mu ɲiŋ ti ko sanji jelu i ye miŋ taa puru ka Gambiyankoolu ke maakoyi, ka i niyo tanka, aniŋ i la soto feŋolu. N ko niŋ a ye a tara i be n moyi kaŋ, bayiriŋ i ye dookuwo ke ka Gambiyankoolu ke niyo tanka, aniŋ i la soto feŋolu, n lafita i ɲininkaa la, wo ye sanji jelu le taa, i ye miŋ bee dookuu wo la Gambiyankoolu ke niyo tanka, wo le ɲiŋ ti ko how long i ye miŋ serve in the Gambia Armed Forces? Nte n jointa Gambia Army 94, 95. Ntolu lem first batch ti Yaya Jammeh la batch. I ka a fo ntolu le Yaya Jammeh la batch. Kabiriŋ, you know, a ye kuu ke, you know, a ye coup d'état ke. Ok, wo kuwo kaŋ, ŋe wo dulaa sendiyaata. N na lafee ɲininkaa la miŋ na, fulanjaŋo wo le ɲiŋ ti ko, i niŋ Jammeh jiilankoo jatoo be foɲoo kono. M maŋ a loŋ fo i be moyi kaŋ ne clearly. N ko, kumakaŋ fulanjaŋo mu miŋ ti, fo i nene taata any foreign mission la le baŋ? Fo n taata foreign mission la le? Haa, i nene taata any foreign mission la le baŋ, kabiriŋ i jointa armed forces? Haa, n nene taata Sudan, Darfur. Sudan, Darfur, ok. Apart from the courses ŋa mennu ke. Apart from courses olu ŋa meŋ ke. Ok. Wolu daa ti jee, but ka taa mission o la. Ok. You know, n taata Sudan le, Darfur. Ok. And as a platoon commander. Ok. N niŋ n na platoon olu taata jee, you know, aniŋ n na commander n niŋ meŋ taata ɲoo la, wo lem Usman Baji ti, the former CDS of the Gambia National Armed Forces. Ok. Saayiŋ n lafita kumakaŋo miŋ ɲininkaa la, bayiriŋ bankoo moo bee ye tookuuyaalu dii ali la nuŋ jaŋ, kabiriŋ ali ye ali koo dii. N lafita ŋa wolu to clarify foloo. Miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko n lafita i ye a fo Gambiyankoolu ye, ali ye muŋ role le play nuŋ kabiriŋ ali be Gambia Armed Forces kono? Alhamdulillahi rabbil alamin. Nte ŋa meŋ soto, m be meŋ fo la Gambiyanoolu ye, wo lem ɲiŋ ti ko, you know, ntolu ŋa Gambia le soto. Baake. Aduŋ n dunta army pour que Gambiyanoolu ka wolu le tanka, a siloo sifaa ɲaa bee ɲaama. Foloo foloo, n dunta army kono le, kabiriŋ n trainta, n pareeta, ŋa Alkuraanoo, ŋa wo le taa, ŋa a muta n bulubaa buloo la, ka kali, ka danka, komi ko n na bankoo m be loo la yen ne, aduŋ m be n na bankoo tanka la le from any external attack. Aniŋ, you know, ka make sure n na banku diŋolu ye tara, you know, tranquille, ye tara, you know, kayiroo niŋ tenkuŋo kono. Miŋ bi jee. So, n na dookuwo, you know, mostly, you know, Yes, go on, go on. Go on. Miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, komi tookuuyaa fannaalu minnu maata ali la, because moolu ye kumoolu fo ali ma jaŋ kabiriŋ ali ye ali koo dii, journalistoo doolu diyaamuta, doolu wolu maŋ tara baluuriŋ, wolu ye kumakaŋolu doolu fo minnu ye a loŋ ko i maneeta. Bari Ala ye miŋ loŋ, wo ka a ɲinta. Miŋ bi jee n lafita i ye a fo moolu ye, wo tookuuyaa, i ye miŋ loŋ wo tookuuyaa la fannaa la, i ye miŋ bee laa ali kunna. Miŋ bi jaŋ wo le ɲiŋ ti ko ke faŋo foloo mu a ye seneyaa, bayiri ntolu bee mu Gambiyan diŋo le ti. Atolu fanaŋ ye right soto le, ali ye live ko Gambiyan diŋo, Gambiyan diŋ be live ɲaamiŋ ɲiŋ duniyaa kono. So, saayiŋ n lafita i ye wo le role fo moolu ye, muŋ ne mu ali la role ti, ali ye miŋ play nuŋ, aniŋ ali be nuŋ ɲaadii le, waatoo miŋ na ali be dookuwo kono. Miŋ se loŋ noo. Kuu le ke kuu saabu, niŋ bii maŋ sii, kuu le ke kuu saabu, niŋ bii maŋ sii, moo te nte diyaamu kaŋo moyi la, because in the army, ntolu ŋa miŋ soto wo le mu ɲiŋ ti, you know, ŋa kuluwo le soto, aniŋ fammajiyo, aniŋ, you know, daamaroo. I ka understand ne, soojaaroo daa ɲanta mara la le. Soojaaroo maŋ ɲaŋ na ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko, you know, a be tara la peke peke la le, a be tara la balaa balaa la le siloo kaŋ, you know, wo duniyaa kono, you know, dulaa daa wo daa. I te taa duniyaa dulaa to, daameŋ to i ye a loŋ ko i ye a moyi soojaaroo be loo la, ka faniyaa fo, you know, duniyaa bee kono, moolu bee lamoyi ka i la. Soojaaroo maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Ntolu la, ŋa mansakee soto meŋ ye a loŋ ko, you know, i ka a fo a ye Yaya Jammeh. Chief Professor Doctor Alhaji Yaya AJJ Jammeh, Commander in Chief of the Forces Armada in the Gambia. Okay? A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo soojaaroolu, bankoo civil security service, a ye i bee bondi n na lombaliyaa kono le, a ye n londi, a ye n karandi fo ŋa loŋo ke. Ntolu taata le fo Gambia Army, n si a fo Gambia Army, n be diyaamu la miŋ na fanna. Wo le security service, nte wo le taa maa la. Gambia Army, n taata le fo, you know, world standard ŋa a soto. Wo bee sunta jumaa la? Yaya Jammeh la, a la ŋaniya seniŋo aniŋ a la bankoo kanoo. Nte bi naa la army waatoo meŋ na, 94, waati army, kurutu faraŋ farandiŋolu i ka wolu le duŋ. Soojaaroo ka kurutu farandiŋolu, a ka wo le duŋ. I be meŋ je la, you know, i be a fo la ko kurutu kendoo le be a la, wo be ke la, you know, senior officer le ti, ka taa, you know, senior NCO. Woto hani senior NCO doolu faŋolu meŋ ye a loŋ ko, you know, senior NCO le mu, you know, i la kurutoolu, you know, i ka bataa baake le. So ɲiŋ Ala la ɲiŋ moo ɲiŋ maa naata, a ye bankoo bondi wo levelolu to, a ye n samba, a ye n karandi, you know, fo duniyaa la standard ŋa a soto. Wo bee sunta jumaalu la? Yaya Jammeh. I ka moo le je teŋ meŋ ye a loŋ ko Ala ye a so baake le. Tooɲaa, nte maŋ a loŋ, n si n niŋ Ala teema. Because bii, n be feŋ wo feŋ fo la, Gambia moolu le be siiriŋ, i be i lamoyi kaŋ na. Aduŋ moolu le ye Yaya Jammeh loŋ ka tambi nte faŋo la. Wolu le be siiriŋ, i be i lamoyi kaŋ na. Aduŋ i ka kumoo fo moo meŋ ye, wo ka meŋ moyi, wo le ka tambi ite meŋ foori la ti. I ka understand? Hello, ali be moyi kaŋ ne? N be moyi kaŋ loud and clear, n be moyi kaŋ foɲo kono. Okay, so, a ye army samba, you know, up to that stage, meŋ ye a loŋ ko, you know, Gambia army naata ke moo ti, a naata ke army ti meŋ ye a loŋ ko, you know, i ye loŋo ke, i fahamuta, aduŋ, you know, they are well prepared. I si taa duniyaa daa wo daa, i nene te mali la, Gambianoolu nene te mali la. I si wo loŋ ko, you know, niŋ i taata, you know, ɲiŋ foreign missionolu la teŋ, like Darfur. Darfur, soojaari wo soojaari taata jee, almost Gambia army, you know, three quarter a bee taata jee le. But moo wo moo ye a ɲininkaa, i bee be n na kumoo lamoyi kaŋ ne bii n be meŋ fo kaŋ, niŋ a tara faniyaa lemu. Darfur, you know, ntolu futata jee, you know, niŋ dulaa meŋ koleyaata baake faŋo, i ka Gambianoolu le kumandi ko i ye ali tambi. Waraŋ, you know, kuu koleŋ baa, dookuu koleŋ baa, i ka a fo Gambianoolu le ye ali a fele. Niŋ i naata, you know, VIP protection, Gambia le responsible ta wo la. Ntolu la time o, you know, ntolu la time o ka taa jee Gamcoy 18 or 19, Gamcoy 19, I don't know. Yes. Niŋ Ousman Badjie le taata jee, former CDS. I went there as a platoon commander. I have my own platoon. Then niŋ n na keebaa doo bi jee, you know, Alkali Dibba, wo fanaŋ niŋ a la platoon o. Okay, aniŋ Danfa fanaŋ niŋ a la own platoon o. But, you know, niŋ i taata fo a koleyaata, a koleyaata, a koleyaata, a koleyaata, Gambianoolu le ka wuli ka taa. I know. I know. So, nte jamfa la wo partoo to baake, but, you know, n be meŋ fo le, komi ɲiŋ tookuyaa meŋ be laariŋ Yaya Jammeh kaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, you know, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a sotota le. Niŋ i ye a juubee tribalism wo le be a kooma, aniŋ jawuyaa aniŋ konnanteyaa. Okay. Aduŋ, niŋ i ye wo je a dunta banku wo banku kono, i si a loŋ ko, you know, ɲaata taa ti jee, kooma taa doroŋ ne bi jee. Yaya Jammeh mu moo ti meŋ ye a loŋ ko nte maŋ a loŋ baake de, bari n sobita a la le. Duniyaa ka moo loŋ a maŋ diyaa. Sako moo meŋ ye a loŋ ko Ala la tiyo wo le be a bala. Pour que wo loŋ. Meŋ be loo la a fo ko nte ŋa a loŋ ne, a koleyaata le de. Wo le a tinna diyaamoo maŋ diyaa. Bari nte si a fo Gambianoolu ye ko n maŋ Yaya Jammeh loŋ, bari n sobita a la le, because ŋa dookuwo ke a la mansakundaa kono baake le. Aduŋ ŋa army serve time o meŋ na, you know, n na most of the time ŋa a bee spend in Kanilai le. So pour, you know, nte ŋa loo n ko ŋa wo maarii loŋ ne, because n be dookuwo la, you know, a la saatewolu to doroŋ, n ko ŋa a loŋ ne, you know, that's not it. Hadamadiŋo buka loo wo ɲaama. Sako moo meŋ ye a loŋ ko Ala la sooroo le be a bala, Ala la tiyo le be a bala, ka wo loŋ a maŋ diyaa. So, moolu si hakkiloo tu wo to baake. Moo jamaa be a fo la ko ŋa Yaya Jammeh loŋ, ŋa Yaya Jammeh loŋ ne. Ka moo je aniŋ ka a loŋ a maŋ kiliŋ. Nte, n nene maŋ tara bodyguard. Nte be outer cordon le. Outer cordon. N maŋ a loŋ Mandinkoolu ka wo fo ɲaadii le noo. Outer cordon i ka miŋ fo teŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko ŋa a miira, bankoo la muruŋ muruŋ kuwolu, aniŋ bankoo kono kono tankoolu, aniŋ a la moolu la tarakuu kendoo keeɲaa. Wo kuwo kono, komiŋ tookuyaa doolu minnu ye ali maa jee, lafita wolu lelu confirm la, i ye wolu fo moolu ye bayiriŋ moolu ye atolu ye tookuyaa jamaa baalu laa ali kaŋ. N ko lafita miŋ fo la, wo le ɲiŋ ti ko, komiŋ wo dookuwo kono, moolu ye tookuyaa jamaa baalu laa kaŋ, because moolu ye ali taam ɲaamiŋ, aniŋ atolu be ɲaamiŋ, wo le maŋ kiliŋ, lafita i ye wolu to fata fansi Gambiyankoolu ye, i ye a faham. I ye a loŋ wo bee mu, wo le naŋ ko ye ko konnanteyaa niŋ haasidiyaa, wo le be a kuwolu kooma. Because niŋ i ye a juubee, mennu bee loota, you know, TRRC, you know, ka a fo, you know, ɲiŋ ye ɲiŋ ne ke, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti. O, you know, i be too tiɲaa la ka a fo Yaya Jammeh ye ɲiŋ ne ke, Yaya Jammeh ye ɲiŋ ne ke. Wolu bee moo ti jee meŋ ye a loŋ ko a nene be loo la ko ate niŋ Yaya Jammeh nene diyaamuta le. I ka n moyi baake le baŋ? N be moyi kaŋ. N be moyi kaŋ. Moo te wo moolu kono, mennu ye a loŋ ko, you know, i bee loota TRRC, ka a fo Yaya Jammeh teŋ, teŋ, teŋ. Moo te i kono meŋ ye a loŋ ko a be a fo la ko nte niŋ Yaya Jammeh nene diyaamuta le. N si a fo a maarii ye, i ye faniyaa le fo, i ye i wuluu. Ali si hee kato diyaamoo maŋ diyaa. Tooɲaa le mu, tooɲaa wo mu kiliŋ ne ti. Mennu ye a loŋ ko, you know, alifaalu le mu. Bari ɲiŋ moolu meŋ be jee noo, i bee loota TRRC to, nte le ŋa i bee senior. Okay? Aduŋ, nte nene niŋ Yaya Jammeh maŋ loo ka diyaamu, walla a ye a fo, ŋa a fo ko a ye, a nene ŋa telephone number soto le, fo a ye n call n na diyaamu daa, a nene maŋ soto n na baluwo kono. Bari fo yambara nte maŋ lafi baŋ, n niŋ Yaya Jammeh nene ye diyaamu baŋ? N fanaŋ lafita le. Bari nene maŋ opportunity soto. Moolu ka a je television to ɲaameŋ, n fanaŋ ka a je television to wo le ɲaama. Aduŋ, moolu ka a je ɲaameŋ, you know, a ka tara motoo kono, a be a buloo wulindi la moolu ye, a be bisikitoo fayi la moolu ye. Nte ka a je dulaa jaŋ. Moolu le faŋo ka a je sutiyaariŋ ka diina nte faŋo ti. Because nte wo le naŋ ko n be out of coding le. A ka taa meeting-olu to le noo, a niŋ moolu ka buloolu dii ɲoo la, i ye a loŋ ne. A niŋ moolu be diyaamu la. Nte nene maŋ opportunity soto. Nene maŋ opportunity soto. So, ɲinnu be loo la ɲaadii le, i ye naa i ye kumandi, you know, i ye kodoo dii i la, i ko ali a fo teŋ, ali a fo teŋ, ali a fo teŋ. But niŋ i ye a je, you know, nte be deeriŋ biriŋ wo temboo, n lafita i respond la le. But a maŋ ke ko n silata le ka i respond. But ŋa a je le ɲinnu, i be mutoo le kono for so long. Moo meŋ be mutoo kono, banku kiliŋo kaŋ, ite maŋ i la musoo je, i maŋ i diŋolu je, i maŋ chance soto of anything, i la movement o ye a bee sii, i ye naa ite sintandi luŋ kiliŋ, i ko i ye ko, niŋ i ye a fo teŋ, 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 ŋa 50,000 o dii i la, ŋa i bula ite i la family kono. I be wo maarii blame noo la le baŋ? No, no. No, no. Wo le ye a tinna, you know, kuu kiliŋ bi jee, you know, n laata Baytullahi la kumoo la, a ka meŋ fo ko, yawmin bi yawmin. Moo wo moo ka finti, you know, i ka Yaya Jammeh tookuyaa. It's high time puru i ye finti, i ye apologize, i ye a boloo seyi. Ko, Yaya, n be detoo le kono, ŋa meŋ bee fo i ma yamfa n ye, n be detoo le kono, wo le ye a tinna ŋa dunta ka ɲiŋ fo. N bee ŋa a loŋ ne mansakee meŋ be n bulu, ka yamfa. Duniyaa kono moo ti jee meŋ ye yamfoo soto ka tambi ate la. Because ntolu kono moo ti jee meŋ ye a loŋ ko, you know, i be dookuwo la koto, meŋ ye a loŋ ko i nene maŋ boyi a kaŋ. Hani nte, you know, n boyita a kaŋ ne. Nte ŋa a tooɲee le. I ka understand ne? N boyita a kaŋ ne, siiɲaa jelu, siiɲaa kiliŋ teŋ, siiɲaa fula teŋ. Doolu a be a loŋ na, doolu a te a loŋ na. Bari moo le meŋ ye a loŋ ko a ye yamfoo soto le, ka tambi, you know, moo bee la. I ka understand ne? N be i moyi kaŋ. Bii ali diyaamoo le maŋ naŋ jaŋ meŋ ye a loŋ ko, you know, niŋ i dunta Yaya Jammeh la kumoo fo la. Ntolu meŋ faŋo maŋ feŋ loŋ a la kuwolu to. Niŋ n dunta a la kumoo kono, you know, n be a waa la le fo janniŋ saama somandaa, you know, n te loo la. I know. Meŋ ye a loŋ. Because nte maŋ a loŋ, nte sobita a la le. Okay. Haa. N lafita foɲoo dii la Boy Kujabi la, a lafita i ɲininkaa la kumakaŋ ne la. Moo le meŋ ye a loŋ ko, n sobita a la ɲaameŋ, n ka a korosi wo le ɲaama. Soojaroo ɲanta korosiroo ke la le. Haa. Haa. Soojaroo ɲanta korosiroo ke la le noo. Niŋ i ye a moyi, you know, i ko i ye moo ne le, i maŋ ke korosirilaa ti. Nte ke korosiroo le ke, because niŋ i maŋ feŋo loŋ, i ka a korosi le puru a ye faa i ɲaa la, i ye a loŋ ɲaadii le mu ɲaadii. Ankay. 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 I ye a loŋ ɲiŋ meŋ be diyaamuta TRRC teŋ, ɲiŋ ne mu i la evidence ti ko, you know, Yaya Jammeh ye itolu call le ka a fo i ye ali ɲiŋ ke, ali ɲiŋ ke, ali ɲiŋ ke. Waraŋ, you know, Sanna Manjang ye ɲiŋ ke, Sanna Manjang ye ɲiŋ ke, Sanna Manjang ye ɲiŋ ke. Muŋ evidence le be i bulu, meŋ ye a loŋ ko, you know, itolu be wo fo la ko, you know, ɲiŋ ne mu n na evidence ti, a fele, you know, ate le ye ɲiŋ ke, o, ɲiŋ keta teŋ, o, ate le ye ɲiŋ fo teŋ. I ye a loŋ niŋ tooɲaa be taama la, wolu le ɲanta ɲininkaa la. Because nte ŋa a loŋ ne de ɲiŋ meŋ be diyaamuta TRRC de, nte le ŋa i bee senior. But saayiŋ, you know, Yaya Jammeh niŋ nte nene maŋ diyaamu daameŋ to, a be diyaamu la itolu ye ɲaadii le woto? Gambiyanolu, saayiŋ ɲiŋ mu kuŋ kono tantaŋolu ti, ali moo bee ye a bulandi i kuŋo kono, i ye a doŋ i kuŋo kono, i ye a juubee ɲaadii le mu ɲaadii. Ɲiŋ kumakaŋo daa, ɲiŋ pointo ye meŋ fo teŋ, a kummaayaata baake. N lafita ŋa maayikoo dii Boy Kujabi la, a lafita i buŋ na kumakaŋ kiliŋ ne la, i ye wo fanaŋ farabaa ɲantaŋ a ye, janniŋ m be i ɲininkaa la the next question o la. Maayikoo. Hello. Janniŋ m bi taa la wo to foloo. Aha. I ka faliŋ text, TRRC waatoo la. Ali si hee kato de, i ye a loŋ ŋa ali maa diyaamoo la jaŋ, you know, so ali be yamfa la n ma le, ŋa diyaamu de. Diyaamu, diyaamu. Essa Faal ye n text, ka a yitandi n na ko, you know, puru, you know, TRRC suulata le puru ŋa taa ŋa diyaamu against Yaya Jammeh. A ko i ye diyaamu against Yaya Jammeh. Haa. So ŋa ɲaa kaati, n maŋ soŋ na text ɲiŋ, n maŋ soŋ na reply la de, because n lafita le a ye n call puru ŋa a record. So kabiriŋ n maŋ reply, the following day a ye n call. Kabiriŋ a ye n call, a ko n ye ko, you know, n lafita le puru i ye naa naŋ, i ye diyaamu, you know, you testify against, you know, Yaya Jammeh. Okay. Kabiriŋ n meeta deeriŋ, because n be a record kaŋ ne nuŋ. N be a try kaŋ ne puru ka a record. So a ye a feel ko ɲiŋ, a be telefonoo fijit kaŋ baake le, a ye a la telefonoo faa. A sobita le, a kuŋo le borita. Haa, okay, so, but a la text message, n lafita wo keep la le as long as, you know, n be baluuriŋ. But n na telefonoo la tiɲaa, wo le ye n fondi wo textoo fanaŋ na. Ŋa miŋ fa. That's a good evidence for me today, a day like today. Ŋa miŋ fahaamu jee, nte la jeeroo to wo le ɲiŋ ti ko, niŋ a ye a tara ko itolu be a fo la i ye naa diyaamu, wo le niŋ a ye diyaamu i ye miŋ loŋ, wo le ɲanta ka fo i ye. Bari niŋ a ye diyaamu against, ntolu maŋ tara against la, Gambia diŋolu le mu, a bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Niŋ a ye diyaamu i ye miŋ loŋ, niŋ a ye wo fo i ye faŋ tumandoo a si feseyaa. Bari niŋ i ka a fo i ye ko niŋ a ye diyaamu against, wo le ɲiŋ ti ko itolu kuu le be itolu kono. Hani hani TRRC de, kema ko ye diyaamu against Yaya Jammeh, we set you free. Fo i ye i bula. Hankay. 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 Aduŋ itolu le testify ta ko itolu le faaroo ke. Itolu le faaroo ke. So why should they release them? I maŋ ɲaŋ na i bula la. Okay? They should hold them, you know, they should jail them. Because itolu le ye a ke. I ko i niŋ mennu ye a ke, you know, because wolu te bankoo kaŋ, wo le ye a tinna, you know, i ko wa i niŋ wolu le ye a ke. They want to allege people mennu ye a loŋ ko, you know, they are not in the country. Ntolu la fintoo bankoo kaŋ, you know, because ŋa a feel le ko, you know, niŋ mansakundaa te dookuwo ke noo la. Because i be lafiriŋ meŋ na, n te lafi la wo la. I ka understand ne? First of all, you know, n te lafi la Senegalese le naa, you know, ye brutality ke n na banku diŋolu kaŋ. You know, i ye n na bankoo taa, you know, like, you know, they are doing it now. Okay, n lafita i ɲininkaa la miŋ na jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, next question o. I ye n so domondiŋ, aniŋ ɲiŋ kumakaŋo bee la, i la kuwolu maŋ jamfa ɲoo la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ite la soojariyaa la fahaamuroo kono, i ye a miira i nene ye a je le foreign service ye naa a ye mara palee la, banku doo la palee la? Wo maloo hani bii, n bee be wo kono le noo, because wo keta Gambia dammaa le. Aduŋ other servicemen olu niŋ i ye a moyi, you know, i ka miŋ fo, you know, Gambia la soojaroolu la kuwo to. Maloo be i faa la le, i te soŋ na faŋo, you know, i ye a kalamuta ko, you know, soojaroo le mu ite. Niŋ i be banta la bankoolu kaŋ. Haa, hani jaŋ meŋ ye a loŋ ko, you know, n na kuwolu be jaŋ ɲaato le. N be daameŋ to jaŋ. Wolu bee, you know, they were all not happy with the way, you know, things went, you know, in the Gambia. I know. I maŋ kontaani. Because i ye a je le ko, you know, Senegal, you know, ye meŋ ke, you know, Gambia la, you know, a maŋ ɲaŋ na ke la, aduŋ, you know, they cross the borders. Okay? A maŋ ɲaŋ na. Hello? Hello? Keta dulaa to. Hello? Baadiŋolu, wo le mu. Haa, n be i moyi kaŋ ne, n be i moyi kaŋ ne, i si continue noo. N be wo le fo kaŋ, n ko, you know, Gambia, a te ke la banku kaŋ koteke niŋ a maŋ Gambia le. Ɲiŋ ne le ke la dulaa to kote. Haa, ntolu wo fo maloo de. Fo maloo. Maloo be n fee. Bari, you know, ɲiŋ fanaŋ be. Baadiŋolu, wo le mu Lieutenant Colonel ti Sana Manjang, kabiriŋ tumoo miŋ na ŋa a soto juloo to, a be daamiŋ teŋ, networkoo be n jamfaa muluŋ kaŋ. Hello? Okay. Wo nene te soto la. Wo le ye a tinna, you know, we give them chance because the love we have for our country. Problem for us. I la kumakaŋo murundi kooma, bayiri network o ye n jamfaa le nuŋ domondiŋ puru i ye jee koyi. Niŋ ate si i la kumakaŋo seyiŋ kaŋ noo, bayiri network o ye n jamfaa le nuŋ puru jee ye koyi. N ko. Haa. Ntolu la fintoo bankoo kaŋ. A maŋ ke feŋ wo feŋ ti, bari, you know, because of the love, ŋa kanoo meŋ soto n na bankoo ye. Wo le ye a tinna n fintita. Because niŋ n maŋ finti, Senegalese te duŋ na n na bankoo kaŋ. Aha. I te duŋ na. Aha. So, muŋ ne na on the 19, you know, on the 19 wuuri, a wuuri, a wuuri, muŋ ne na i maŋ duŋ na? Samoo niŋ suusulaa buka kele noo. Let me tell you one thing, you know, soojaaroolu bee maŋ ke kiliŋo ti de. There are soojaaroolu bi jee le jamaa, meŋ ye a loŋ ko, you know, i fan back-ta. I know. Bari jamaa fanaŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko, you know, i maŋ muru kooma de, aniŋ they are prepared to fight. So, wo domandiŋo meŋ bi jee, ntolu niŋ wolu ye meŋ faŋo dammaa, you know, ŋa meŋ faŋo dammaa plan puru Senegal la duŋo n na bankoo kaŋ, you know, masiiboo le be ke la nuŋ, tembe nuŋ Senegal hani kiliŋ a te ke la yaa noo. Wo be koyiriŋ ne, ŋa wo ne, anduŋ i ka dii noo ka taa maafeŋo miŋ na, i ye a miira nte huwo te a la, ŋa jee suki domondiŋ baŋ. Bayiri niŋ i fintita naŋ a ka muta, i ka jawoolu soŋ siloo le la, i ka sila doo le walaŋ jawoolu ye. I ye a loŋ, you know, diyaamu, wo le la n ka a le ko, ŋa a foloo miŋ na, n ka a le diyaamoo maŋ diyaa. Gambia mu m bee la bankoo le ti. Baake. A fele ali be m baloo kandindi kaŋ. Aduŋ m be advice meŋ laa la ɲiŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko. Aha. Ntolu fintita le puru peace ye reign in the Gambia. I know. M maŋ tara moo silandi kaŋ, m maŋ tara moo kajafi kaŋ, you know, aduŋ m maŋ lafi teŋ n na bankoo mansakundaa ka i la karoo maa. Bari nte ka diyaamu meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti noo, n ka diyaamu meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti n na bankoo la kuwo. N na bankoo, you know, n te sii la ŋa a jiibee moo ye naa a ye n na bankoo tiɲaa. Niŋ i ye wo ke a be ke la, nte fintita le puru kayiroo ye sabati. Bari niŋ moo naata a ye dimbaa malaa, haa, m bi naa ŋa i sansoo boŋ a kaŋ de. Kekendo, i la kumoo, a ka muta wo jiita naŋ sande wo kuma, tenteŋ, tenteŋ, tenteŋ foloo janniŋ m be maa la. Baloo be kandiriŋ. Because